Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Bilonia Uttor Kolabaria amchaini kaisa nogo naitugwi manjakha drum kainwi kuplung sidi kwran. Phiyaba police thangmani ter manwi kharwi thangkha sidi baniya khlainai nokni nokphang Roton Pal. Drum kainwi bisingo wngya wngya hwnphano sernwi chi sidi kwran tongo hwnwi sakha police. Corona bemarni chachararok haste gwnangwi phnangjak corona curfew. Nangmani phalnokno karwi muthupjak bazar hati tei joto phalnokrok. Phiyaba corona curfew ni bisingo phano bathakya phekjaknai bijra baniya khlainairokni samung humung. Chasalo corona curfew ni duty khlai tongmani jorao police ni thani huijak koktwma sokphaimani Bilonia Uttor Kolabaria amchaini Roton Pal mungwi khoroksa sidi baniya khlainai kami berai sidi kwran paimani yagulo nokni ha tolao phobwi huiwi tonikha hwnwi. Koktwma manmani yagulo Bilonia SDPO Sumuya Debbarmani twidulmung bai Bilonia thanani OC Srikanto Bordon logio kwbangkuk police tei TSR twlangwi Uttor Kolabaria amchaini Roton Palni nogo khlaikha raid. Naitukmani yagulo guai nokni ha tolao ha phobjak mankha sidi kupulung kaisa drum. Oboni yagulo nok gantini ha tolao phobjak mankha tei kaisa drum. Drum kainwini bisingo wngya wngya hwnphano sernwi chi sidi kwran tongo hwnwi sakha police. Phiyaba police thangmani ter manwi kharwi thangkha sidi baniya khlainai nokni nokphang Roton Pal. আজকে আমরা বিলোনিয়া থানার অধীনে সন্ধ্যাবেলায় যখন corona curfew duty চলছিল, তখন আমাদের কাছে সিক্রেট ইনফরমেশন আসে বিলোনিয়া থানায়, বিলোনিয়া ওসির কাছে, যে উত্তর কলাবাড়িয়াস্থিত জৈন রতনের বাড়িতে কিছু গাঁজা মজুদ আছে বাড়ির পরিসরের ভেতরে। তো সুতরাং সেই সূত্রে আমরা তৎক্ষণাৎ ফর্মালিটিস মেনটেন করে ওসি এবং থানার অফিসারকে আমি অথেন্টিকেশন করে এখানে দেখতে বললাম, ভেরিফাই করতে বললাম। তখন ওইখানে গিয়ে সার্চ খোঁজাখুঁজির পর, সব ফর্মালিটি মেনটেন করার পর ওইখানে বাড়ির গোশালায়, গোয়ালঘর যেটা আছে, ওইখানে গোয়ালঘরের নিচে, মাটির নিচে এক ড্রাম রিকভার হয়েছে। আর আরেকটা বাড়ির রান্নাঘর থেকে, এই রান্নাঘরের পাশেই মাটির নিচে থেকে আরেকটা ড্রাম উদ্ধার করা হয়েছে। তো আনুমানিক এখনো কাজ চলছে। ওজন করা হয়েছে আনুমানিক ড্রাম সহ 22 কিলোর কাছাকাছি, 22 কেজির কাছাকাছি করা হয়েছে। গ্রেপ্তার কি আছে? না, বাড়ির মালিককে এখনো পাওয়া যায়নি, এখানে বাড়ি খালি পাওয়া গেছে। Bureau Report, Chini Khorang.